always the worst. The scribe's work is simple, which is exactly why I took the position. จุดโจทย์สายวิตกกังวล เลื่อนหน่อยหมด เราจะสปีดรันแล้ว สปีดรันไปแต่วิ่งเราต้องสคิปได้ความว่านายมาAre you sure it's still a work in progress? Ilias, do you remember this place? Huh? Ilias! Where'd he go? I don't sense him nearby. Separated from us? Should we wait here or turn around and look for him? Có nghe tiếng rồi nè. There's no need for that. สปีดไม่อ่านแล้ว เราต้องไปถึงตรงกลางๆ It's okay. I don't understand. He shamelessly used your thesis to send in a product. Do you know how many people are working on that project? If Johnny was kicked out because of But he's obviously... He throws you the hardest work, and after you're done pulling all... That's not right! What? A lot of people warned me to... It's okay. Half a year of your time and effort. He's treating people like cattle. Enough. It's fine. I just need to suck it up and get it done. What's the matter? Huh? You could read minds this whole time? Of course not. I was also able to see... Connecting. It's clear that this place, the Collective Consciousness Project, is not entirely... ต้องแก้ปริศนาใหม่ด้วย เอามา Stabilize! Everyone hold hands. Ja.
Solidify! Hey! It's completely different from what Ilyas said. This place looks like it's been done for a while. Contributing to the collective by only thinking to your strengths. How easy. มันจะจำหน้านายไว้ Alhaitham. Just thinking of that name fills me with hatred. We must get rid of him. An entire year's worth. You could have played hero anytime. I don't understand what you got. It's a shame. Everyone has been working hard to... In any case, we're done with you. None of this affects you at all. But do you know how? Now our futures are up and... I'm sorry. There's no need for an apology. It's not like I'll accept it anyway. You... ใกล้จะถึงจุดแล้ว Hey, you're blinking out again. What? Don't jump to conclusions just. Ui, กดผิด Just in case, why don't we take both keys with us?เอาออกปุ๊บอันนี้ปั๊บตอนแรกมันทำได้ปกติมีกว่าเนื้อกับตัวได้เก็บสองได้โอ้เก็บสองได้เก็บสองกันได้ก่อนAlias, this is all to pass. Maybe you should. I understand. You seem troubled. Who are you? Where are. Siraj. The world hates after you reported Johnny for academic fraud. However, how about it? What did you see? Paimon can't believe it! He really... No! Siraj... Ooh, Paimon...
หมายเลข36นายน่ะหลอกฉันมาอย่างนั้นเหรอ You've come. I intentionally slowed my integration into the collective consciousness, and I wanted to apologize to you as him, to throw off the mantra and bring alhaitham to the hive. You were already Siraj number 36? But you passed the mantra's lie detector test! Yes, I truly did forget many things during that time. However, it's not that I got scared and forgot. It's difficult to fool alhaitham, so I had to create the perfect guise for myself. And the best guise is when you believe your own lies. Correct. I only told you that the hive was incomplete because I had deleted my memories of its completion. It was finished a long time ago. Before I left, I was already living as number 36. Now, I choose to return to that identity. Only here can I be truly free. That's all I wanted to say. After I enter this room, my consciousness will merge back into the collective. And so, this is goodbye. Is this your decision? Yeah, the person we know is Ilyas, not Siraj number 36. The outside world is painful sometimes, but Paimon doesn't think that's a reason to run away. ใช่ไหมไพมอน Do you need more time to consider, Ilyas? เอลยัส Hey, who are... นั่นคือ That is Siraj. So you're that giga ส jerk! วากเหรอเจ้าตัวร้ายที่ร้ายกว่าหลังจากเจ้าตัวร้ายที่ร้ายกว่า Giga jerk? Huh, how bold of you. Have I done something to offend you? I modified Akasha terminals to allow users to share memories and emotions. Then, I recruited researchers from the academia to build a collective consciousness. I assigned numbers to everyone and divided the experiment's tasks amongst themselves. Here, people can live easily and happily without needing to exercise แล้วอาหาร complex ใคร mental เป็นคน thought. เลี้ยงเหรอ This is what they have chosen. All I've done is fulfill their wishes. You're just trying to justify yourself! เจ้าตัวเหลี่ยมจัดเจ้าคน Then I ask you, what's the difference between here and the outside? There are researchers at the academia who engage in dangerous research in extreme environments while others become idle and listless. People are so obsessed with collective will that even those on the fringes will attempt to fit in after suffering setbacks. Isn't that right, Ilyas? There's no need to deny this, as it is fact. It is natural for social creatures to congregate together. And the terminus of conformity is a collective consciousness through which even an ordinary bee colony can become a powerful swarm. Replace the bees with humans, and this model becomes even more potent. Welcome to the hive, alhaitham. You once arrogantly denied the merits of this project before the Grand Sage. A few simple words from you, and my research was consigned to nothingness. Of course, I'm well aware that you don't care about any of this. You don't care about the pain of others. But I didn't give up. I made my thesis into reality. When we arrived, I noticed many empty rooms in the hive. อ้าว เหมือนกำลังจะพูดอะไรสักอย่าง you ที่ noticed แทง that? ใจดำคนนี้ Then can you guess where their inhabitants are? เอ๊ะ The answer is the ก็คือสถาบัน academia.
They're executing another phase of the โอ้ plan. ต้องทำตามแผนการ Plan to install me as a sage. The collective แผนที่ทำให้ขึ้น consciousness เป็นมหาป่า links all of us into a single mind, showcasing our individual strengths as we work together. We are able to execute complex undertakings while instantaneously modifying our strategies in response to unexpected situations. Everything has been proceeding smoothly. You are our biggest obstacle. With you out of the way, I'll use my growing influence to turn the collective consciousness แล้ว into นาย a จะทำยังไง legitimate ถึงจะ study. กำจัดเสมียนผู้อ่อนแอคนนี้ได้ฮะ The project will snowball until ultimately everyone will be part of my hive. No. The hive will be in control. And it will lead the academia towards a new future. We won't let you do this! What can you achieve with mere words? You weren't even able to change Ilyas's mind. Return to the hive, number 36. กลับไปที่รัง36 Yes. ครับ Wait! Don't go back! เดี๋ยวสิกลับไปไม่ได้นะ There are lots of people นาย out ลอง there คิดให้ worried about you. ดีก่อนข้างนอกน่ะ มีคนที่เป็นห่วงนายเยอะแยะเลย And you aren't an outcast. Aren't we your friends? แถมนายก็ไม่ใช่คนแปลกแยกนะ พวกเราไม่ใช่เพื่อนของนายหรอ That's easy for you to say, given that you're นักเดิน travelers. ทาง Will you two continue to stay at the academia? ที่เดินทางไปทั่วแท้ๆยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ พวกเธอจะอยู่ที่สถาบันตลอดไปหรือไง พอพวกเธอจากไปทุกอย่างก็ซ้ำรอยเดิมอยู่ดี Return, number 36. You กลับ know ไป as ซั well ก as หมาย I เล do ข that 36 comforting words don't make life นายน่า any จะรู้ดี easier. ว่าคำพูดที่สวยหรูไม่สามารถทำให้ชีวิตง่ายขึ้นได้ Ilias? Why? เอลยัสทำไมกัน You two are just as arrogant as alhaitham. เธอก็เหมือนกันเอาให้แซมยะโสจอมยะโสจองหอง You think that everyone พว should ก be เธอคิดว่า like ทุก you คน and ต้อง live according to their own truths. เหมือนพวกเธอ But หรือ you ไง don't ที่ realize ใช้ชีวิตแบบ that ตื่น most ตัวมีส people ติตลอด simply เวลา want easy ไม่รู้หรือ lives. ไงว่าคนส่วนใหญ่อยากมีชีวิตเรียบง่ายกันต่างหาก I allowed number 36 to leave the hive without his memories ฉัน only กล้าที่ because จะ I knew ให้ he would eventually return. 36ออกจากกลางไปแบบไม่มีความทรง This จ proves that I ำ know เพ more ราะฉัน about รู้ว่า human เขาจะ nature กลับมา than you do. นี่ก็แจ่มแจ้งแล้ว ฉันเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ดีกว่าพวกเธอ Alhaitham, do say a word or two. I will consider them as your ที last. นี้ไม่อ้าปากพูดอะไรแล้วหรือไงพี่แต้มฉันจะได้ถือว่าเป็นคำสั่งเสียของนาย I made those words quite clear a year ago. The model you ที่ฉันจะ presented was พูด extremely ก็เหมือน unstable. กับ No เมื่อ amount of 1 ปี garish ที่แล้ว packaging will change its โม fragile เดลที่เธ nature. อเสนอมาไม่เสถียรอย่างมาก ถึงจะมีเปลือกนอกที่โดดเด่นมาห่อหุ้ม แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเปราะบางของมันได้ It can't be helped. แต่ก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเธอเฉียบแหลมพอที่จะมองเห็นปัญ Then you หา would have พ been วกนั้น aware that the hive ก็ควร changed จะ when รู้ว่า Ilias returned to this collective เอล consciousness ยา of กลับ yours. มาเครือข่ายจิตสำนึกร่วมเมื่อไหร่รังของเธอก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงว้าว What? ทำไมอ่ะ นี่มันอะไรกัน What's happening? เกิดเรื่องอะไรขึ้น The collective needs motivation เครือ to ข่าย execute ต้อง its การพลัง plans, งาน just as machinery requires energy to operate. เพื่อดำเนินการตามแผน เช่นเดียวกับเครื่องจักรต้องการพลังงานในการทำงาน That's why you, as the Overmind, synchronized your hatred of me into the collective, prompting them to create and execute a plan to eliminate me. However, when Ilias returned to the collective, his memories and emotions were shared with the rest of its members. This includes his perception of me. Thanks for that. You know,
You don't seem like such a bad person. Strange, isn't it? Why did I have those thoughts at that time? This contradicts the hatred you had provided them, and these two differing emotions will give rise to new conflict. So that's it. อย่างนี้นี่เอง You knew that ก็เดี๋ยวนะ Ilias would return to the พ่อคนนี้ hive, รู้ตั้งแต่แรกก็เหรอ and then you pretended to keep him around just to fool ถ้า us เธอแทรก around. ทำไปเก็บเขาไว้เพื่อล่อลวงสินะ Wouldn't expect any less from you all. โจ๊กกลับเป็นเธอจ Once ริ the ง collective consciousness bugs out, we'll take that ๆ พวก opportunity. เราใช้โอกาสนั้น เอ๊ะเดี๋ยว It's กลับ back เป็น to ปกติ normal. แล้ว Alhaitham, อย่าง I ที่ฉัน told พูด you. ไป You're นาย too หยิ่ง arrogant. ยะโสมาก Did you really think แต้ม that your little scheme นาย would คิด be ว่าการ enough to คำนวณระดับนี้ destabilize จะ the สั่นคลอน hive? รังของฉันได้หรือไง Ilias's return had indeed introduced abnormal emotions into the hive, but such a meager drop cannot give rise to waves. Your struggle has been in vain, and it's time to end it. Allow me to show you what makes the collective consciousness so formidable. So many monsters. Where did they come from? And something feels off about them. I also integrated monsters into the collective, though I ranked them last. Even so, they are part of it. Despite their lack of intelligence, perfect cooperation can be achieved, much like soldiers who have undergone strict training. Now then, drown in endless waves of monsters. You will all pay for your ceaseless arrogance. Hey, Alhaitham? Your plan didn't work, so what do we do now? I've already sent my ของ gift ขวัญ to the ที่ฉันเตรียม collective. ไว้ It'll take some time for the recipient to receive it. นิดหน่อย You two just need to brace yourselves for the nuisance in front of us. Well, alright. Paimon doesn't know how you get so confident, but we'll hold them off for as long as we can. จัดไปไปมอน Dissipate. Everyone hold hands. Alhaitham isn't that bad of a person. But it has to be done. He must be eliminated so that we can evolve. Here you are. You see? That is the will of the collective. Even with the hatred gone, they continue their work. อุ้ยเสือขย้ำ Hey! Stand with me! He won't hold out for much longer.
lot tougher than we imagined. Something's gone wrong at the Academia. The mantra. What's going on? What's with this sudden influx of information? Silence! As the Overmind, I command you! ว้าวมาอีกแล้วโอ้ This is order. Our bond is strong. Everyone hold hands. Yeah. Flicker. How is that possible? โอ้ Been resolved yet? ไก่รถผิดเห็นรถไก่ Error in our judgment? The will of the collective cannot be wrong. เหมือนโจโกโบะตัวเนี้ย Overmind must have made an error in his judgment. But Siraj is the most intelligent among us. He is number one. His judgment is the optimal one. โอ้โหลุงเอาท่านไม้มาสู้กับตัวนี้ Not necessarily. โอ้โหเขาฟาดงวงฟาดงาใส่เราอ่ะอย่างเท่อุ้ยทัชชีนเพิ่งแตกรังหรือเปล่าเนี่ย What have you done? Calm down. Don't you have an easy way to figure this out? You were only designated as number 36. What a shame. From what I can see, your talents merit a smaller number. โหฉลาดมากใช้ค่าการชม It is meaningless to judge individuals based solely on their jnana energy. What you said to Ilias has now become a memory shared by all members of the Hive. I see it now! You've channeled and amplified their selfish desires! You're trying to destroy my Hive from the inside out! Human minds are not infinitely pliable, and your Hive has stretched many of them to their limit. Once your authority as Overmind starts to wane, it won't be long before your subjects snap back. Is it worth living here like a machine? Being a tool for the rest of my life? As soon as one person begins to have these thoughts, selfishness, doubt, and fear will propagate, thanks to the web of consciousness that you built. At this stage, your so-called Hive has already fallen. It's not over yet. I am the Overmind! There has to be a way! เอ้าตก It's too late. Once the desires of the Hive accumulate, beyond a certain threshold, they will kill their king. ข้าราชา I wouldn't have suffered such a disgraceful defeat if I was the Overmind. My number shouldn't be so far down the list. Siraj is alive! This isn't what we agreed to. I should be the one in your position! ก็จะเป็นอะไรไหมอะ เสมียนผู้อ่อนแอเขาขว้างดาบออกไปแล้วก็ย้อนกลับมา The Hive. หลังหยุดทำงานแล้วจบแล้วล่ะ What happened just now? เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย Members of a collective consciousness are more likely to เพราะ reach สมาชิกใน consensus เครือ because ข่าย of their shared memories and emotions. จิตสำนึกร่วมมีความทรงจำและอารมณ์ร่วมกัน มีแนวโน้มจะระบุ ความเห็นพ้องร่วมกัน For example, Ilias did have differing perceptions, but he ultimately followed the collective consciousness's judgment. However, this system is far from perfect. ตามตรร Based กะ on this นี้ logic, เมื่อเครือ the ข่าย collective consciousness will generate an intractable Oh, diffusion kaalam effect dalo, upon tama ito. encountering negative emotions.
ความเห็นแก่ The ตัว disturbance that Ilias caused wasn't for naught. It made the collective question the Overmind. Setbacks in the plan further amplify doubt, which diminishes the Overmind's influence. This inevitably causes the collective to generate negative emotions. Apprehension, disappointment, ชาย panic, ผู้เข้าใจระบบ avarice. These negative emotions can be very well hidden, as humans generally do not share completely transparent channels of communication. But in the hive, where there are no secrets, negativity can spread like a tidal wave. Of course, what I said to Ilias was the trigger for all of this. A few words were enough. Believe in the power of words, Siraj. You were already thinking of a way to destroy the collective consciousness. Even back then, you knew that Ilias was the bait all along. But how did you know? I knew it from the moment I saw him. โอ้โห Moreover, คนฉลาด I เป็นอย่าง never นี้นี่ looked เอ down ง on you. My opinion of you has always been objective. You have a naive view towards the concepts of collective consciousness and human evolution, but you are intelligent and disciplined. You would never let a test subject escape. Mistakes like that are beneath you, and you also won't leave any mistake without a resolution. I never thought I'd hear those words come from you. But if you're saying that out of sympathy, spare me. I know very well that you've never viewed me as an equal. When you were with us, you always had a distant look in your eyes. ทำไมทำอะไรต้อง I know it better ม than องคน anyone อื่น else. ด้วยอ่ะ The arrogance that comes with being a genius. Nobody likes being treated like that. Your perspective is entirely born from your habitual way of looking at things. From your perspective, you probably think I'm like you, someone who doesn't fit in. However, I've never placed myself on a pedestal. I just want to distance myself from meaningless noise and look at everything objectively. On the other hand, you have failed to come to terms with who you truly are. You care too much about winning and how others perceive you. You mean to say that I'm the arrogant one here? Is that not so? Arrogant and คือจะบอกว่าไม่ emotionally ใช่หรือไง fragile. เย่อหยิ่งแถมยังอ่อนแอด้วย You view people as a simple, mediocre collective, while you regard me as one of your kind. Regardless, I have ไม่ lost. ว่าเราจะพูดยังไง You can ครั้งนี้ take ฉันก็ You แพ้ will stand trial, yes, but arresting people isn't in my job description. I'm just an ordinary staff member. ฉันเป็นแค่เสมียน I เบา believe บาง it is ธร the รมดา General ธรรมดา Maharaja's duty to escort you away. ให้คุณเจ้าหน้าที่มหามาตราเป็นคนทำตัวพวกเธอไปดีกว่าว้าไซโน่มานี่ What are you doing here? ไซโน่ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้ไซโน่เป็นตำรวจไทยหรือเปล่ามาตอนเรื่องจบไซโน่ I followed the symbols. Looks like things have already been settled. Symbols? เครื่องหมาย I left a similar picture in my letter to him, ฉันทิ้ง and I ว่า made several similar symbols on the way here. อ๋อ Wait, what do you mean you left a letter? Oh, Paimon remembers! When Paimon first saw you, Arav said that you had left a letter for Sino. So you really did know that something was up with Ilias from the start! You lied to us too! It'd be best Why if you am I didn't not start allowed? nonsense. I never employed any mode of trickery on you. By the way, I came ไม่ across กี่ some วันก่ information อน at ฉัน the พบข้อมูล academia a บาง few อย่าง days สอบ ago. ถามมัน If you practice the method discussed therein, your vision may improve. Do you need it? Seriously? This guy. คนอย่างเธอนี่มัน By the way, Sino,
Paimon จริง heard ด้วย that ไซโน่ Siraj sent more people to the พวกเราได้ academia. ยิน We ว่า can't let those jerks get ส่งคน away. กลุ่มหนึ่ง Don't worry. The Matra have started วางใจ screening เถิดเจ้าหน้าที่ suspicious มหาสนา persons, การเริ่มตรวจสอบ and we've already arrested many of Siraj's associates. This was likely one factor that caused the Hive's consciousness to waver. Everything went as you predicted, alhaitham. Good. เอาล่ะ Seems ส่วน like ที่ the น่าสน interesting ใจ part ก็ is already over. จบลง I'll leave the arrests to you all. See you. แล้วเจอกัน And off he goes. There's still ที่นี่ยัง are a มี lot นัก of ทด test ลอง subjects อยู่ here, อีก so หลายคน let's stick around พว for ก a เราอยู่ while. รอดูก่อนแล้วกันเนาะ Oh no. Oh no. I was involved in all these plans to get rid of the acting Grand Sage? What came over me? How could I do something like this? โอ้ คนที่อยู่ตรงหน้าสถาบันแล้วก็ We พูด were กันใช่ปะ accomplices without knowing it. But I'm afraid that alhaitham might pressure the Matra into giving us heavier sentences. Whether he's the scribe or the acting Grand Sage, we can't afford to offend him. It seems our future at the academia will be full of uncertainties. We can discuss the future later. Leaving the collective left me with a strange sense of guilt. I didn't feel anything towards alhaitham at first, since he wasn't well known. All the หมวก opinions สอง I คนนี้ heard สลับ about กัน him ปะ were negative, though. หรือว่า NPC เราจำหน้าไม่ได้ Siraj เราต้อง made จำ us ชื่อสิ hate เนาะแล้วเรา alhaitham, ไม่ได้ดูชื่อ and we สาม blindly คนนั้นที่ accepted พูด that กัน hatred and thought of him as a bad person. From how things look, we've done a lot of irrational things. I guess we're getting what we deserve. Could you help us apologize to alhaitham? Sure. นายต้องขอโทษเองนะ But whether ก็ he ได้ chooses ฉั to นจะ forgive บ you อก is up to ให้ him. เขาจะยกให้หรือไม่ยกให้เธอเรื่องนี้ฉันไม่รู้ด้วยหรอกนะ It's okay. No matter what he chooses, apologizing will make us feel slightly better. If he chooses to remember this, we're prepared for our punishment. ทางที่ดีควรไปขอโทษเองนะ ต้องไปแล้ว Let's go. ไปกันเถอะ So, were they all duped? We can ask alhaitham about that later. Looks like I can't exist as Siraj ดู number ถ้าผม 36. คงเป็น Yet, 36มา my ได้แล้ว life as ต้องมี Ilias ชีวิตอยู่ goes ใน on. ฐานะเอลยาสินะ When I was at Gandharvaville, I thought about whether I should just come forward with the truth. But I didn't have the courage then. So in the end, I lost my sense of justice. But I also wasn't able to conform. Ilias? Don't be sad. I'm the one who deceived you. However, I didn't come out of this completely empty-handed. The moment the hive collapsed, an idea popped into my head. I realized that the collective I was always trying to fit into wasn't as powerful as I had imagined. Understanding that gave me courage somehow. Perhaps one day I could be just like alhaitham and not care about what anyone else thinks. You can do it. Paimon believes in you. นายทำได้ไปมั่นใจ Thanks. Well, I should get going. I'm one of the primary suspects in the case, so I'll have to... Can you keep this a secret from my parents and my sister? I just don't want them to worry. Also, please apologize to alhaitham for me. ขอโทษด้วย Goodbye, you two. ลาก่อนทั้งคู่ All the test subjects have been taken away. I'll have my subordinates seal the place, retrieve all documentation, and destroy the system. โอเค Are you too hurt? I brought bandages and hemostatics. โอ
อบอุ่นอีกแล้วผู้ชายคนนี้ให้เป็นอะไรก็แค่เหนื่อยนิดหน่อย Get some rest. Alhaitham is probably waiting for you at the entrance. รีบพักผ่อนซะล่ะ You'll see him when you're done น่าจะ here. รอเธออยู่ Watch out for any of Siraj's ระวัง associates ตัว who might ด้ว still ย be in hiding. If you encounter anything you can't take care of, come find me at the academia. ได้เลย Okay, you stay safe too, Sino. ไซโน่ระวังตัวด้วยนะ Let's go meet up with Alhaitham. เอเธอร์เราไปหาเพชรดำกัน เอาออกดันเจียนแล้วคุยได้เลยแน่เลย Wait. Going out on a rainy day is the worst. The matter's settled. We can return now. I actually thought it would have been settled sooner. This took much longer than I expected. Judging by your faces, it seems like you two still have some questions. ใช่แล้ว I respect your curiosity, but I'm off the clock now, so I'm not going to field any questions. อะไรอ่ะ Hey, we're not your colleagues. ใช่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานนะ You couldn't tell that was an นี่ excuse เธอ just ซื่อบื้อ now? จนดูไม่ออกเลยเหรอ ที่พูดเมื่อกี้เป็นแค่ข้ออ้าง What? Are you kidding me? You're not leaving today until you explain what happened back at Siraj's secret base. ฉันจะแจ้ง เธอจะแจ้งใครไปมั่ง See ya. แล้วเจอกัน Hold it right there. หยุดเดี๋ยวนี้เลย Are you done? โอ้ Your ได้แล้ว behavior มั้ is งท่า reminding me ทาง of แบบ some นี้ของ other เธอ people. มันทำให้ฉันนึกถึงใครบางคน นึกถึงใครเหรอ นึกถึงคนที่อยู่ที่บ้านอาป่า Stop changing the subject. เดี๋ยวมาทำเป็นเปลี่ยนเรื่องนะ It's too much of a hassle to ก็ explain ต้อง everything from ไว้ the แต่ top. ต้นดูยุ่งยาก You know what? และฉันก็ Come with ไม่ได้ me. อยากคุยเรื่องนี้ ตรงนี้ พวกเธอตามฉันมา Where to? เอ๊ะไปไหนอ๋อ You'll know when we get there. ถึงแล้วเดี๋ยวก็รู้เอง เราไม่ได้เข้าเอาวีมา2 วันแล้วอะขอเข้าไปล็อกอินหน่อยแล้วกันนะ
The criteria for certificate exams are straightforward enough. What it really comes down to is whether you are willing to put in the time. If you study and practice, then it's really not all that difficult. Okay. ยังไม่ได้ล็อกอิน Just let me know if you ever find yourself in a pinch. I can help you out. ยิงตัวเองสุดยังเนี่ย ฮิวตัวเองพอดีเลยเหรองั้นฮิวตัวนี้ก่อนโอเคเสร็จแล้ว Osmanthus wine tastes the same as I remember. น้องมาแล้วกันเดินไปฟังเขาไอ้นี่น้องมาอยู่ข้างบนเหรอตรงนี้เหรอจะเดินขึ้นไปจึงหนึ่งเองบ้านของพี่แต้มบ้านอยู่ใกล้สถาบันมากอะ Is this your home? นี่คือบ้านของเธอมีที่นั่งใหญ่3ที่เลยอะไอโซฟาเรียกที่นั่งใหญ่ Yes. ใช่ What's with you all of a sudden? Being all polite and inviting us over? ภาพไอตรงขอบ you're back. Quick, come ได้ help กลับ me มา see if แล้ว these paintings มา all นี่เร็ว straightened. มาให้ฉันดูหน่อยว่ารูปแผนตรง Who are they? หรือยัง Stop making a fuss. They're obviously จ guests. ริงดูยังไงก็เป็นเค You're not from the academia, are you? พวกเธอคงไม่ใช่คนของสถาบันใช่ไหมไม่ใช่นะ I'm unsure she's seen you before. ทำไมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตานายจัง เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน คนตอนนั้นนี่นะ Wait, what? How do you know me? Oh พวก no, เธอรู้จักฉันได้ยังไงอะ live here? จบเฮทุกคนคงไม่รู้ อุ้ยไม่ใช่ไม่รู้ ทุกคนคงอ้าวก็ถูกแล้วทุกคนคงไม่รู้หมดแล้วใช่ไหมว่าฉันอยู่ที่นี่ What? You're embarrassed only now of all ตอน times? นี้ถึงจะมารู้สึกอาย Oh, you guys are roommates! พวกเธอไม่ใช่รูมเมทกันหรอกเหรอ Yes, we are, ใช่ but keep สิ that to ใช่ yourselves. Please, don't tell แล้ว anyone ก็อุบ else. ไว้ด้วยนะ อย่าไปพูดต่อเด็ดขาด I keep a few books on collectives and the subconscious here at home.
I'll ใน get บ้าน them. มีหนังสือเกี่ยวกับ You เค all รือ chat ข่าย in the และจิต meantime. สำนึกรวมอยู่ ฉันจะไปเอามา พวกเธอคุยกันไปก่อนเถอะ เดี๋ยวสิ Hey, you're leaving just like นาย that? จะไปงี้เลยเหรอ What's the deal, หมายความว่า alhaitham? ยังไง Sorry, Come I in know second. we've only just met, but I have to ask. ขอโทษด้วยนะ Are you, สิ่งที่ฉันพูดต่อไปนี้อาจจะดู you wouldn't happen ละ to ลา be ล้วงไป actors ห that น่อย alhaitham hired to แต่พวก pretend เธ to be อ his friends, would you? คงไม่ใช่นักแสดงที่เอาให้แต่ไปเชิญมาแสดงเป็นเพื่อนเขาหรอกใช่ไหม What? อะไรนะทำไมต้องคิดอย่างนั้นอ่ะ Guess not. I've never ดู seen เห you มือน like จะ friends ไม่ home ใช่แฮะ before, so please excuse my surprise. ฉันไม่เชื่อ You guys ฉันไม่ get it, เคย right? เห็นเขาชวน You know, เพื่อน his มาที่บ้าน temperament and มา stuff. ก่อน เลยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย พวกเธอน่าจะรู้จักกันสินะ อุ้ย น่าจะรู้จัก น่าจะรู้สินะ นิสัยเขาเป็นยังไง ก็คือนายไม่ใช่เพื่อนเขาหรอกเหรอ I ฉัน wouldn't กับ say เขาไม่นับเป็น friends เพื่อนกัน exactly. Okay, well, เอาเป็นว่าเมื่อก่อน we used to น่ะ be, ใช่ แต่ตอน but นี้ we're ไม่ใช่ not แหละ anymore. อ้าวทำไมอ่ะ Don't worry about it. My name is Kave. แต่เธออย่าไปสน I'm ใจ sorry เล to ย have met you under these ฉันชื่อคาเว circumstances. Anyway, please don't say anything about me living here. โอเคได้เลย แต่นายทำไมถึงไม่อยากให้บอกอ่ะ Maybe Samora will ดูเหมือนว่านายจะมีปัญหาไม่น้อยเลยสินะ งั้นพวกเราเรียกเก็บเงินค่าปิดปากด้วยได้ไหม Are you serious? How could you? Of กล้า course. พูดอะไร We're เอา alhaitham's friends. อันนี้ออกมาเธอเป็นเพื่อนของเอาให้แซมจริงด้วย That was a normal response. ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องปกติต่างหากนั่นเป็นคนเปิดเผยจุดอ่อนเองนะ Still, why do you have to treat me like he does? แต่เธอก็ควรทำตัว แต่เธอก็ทำตัวแบบที่หมอนนั่นทำกับฉันไม่ใช่หรือไง Judging by the deafening din coming from the living room, you all must be getting along quite well. พวกเธอดูเข้ากันได้ดีเลยนี่ ห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยเสียงโวยวายของพวกเธอ Entertain your own friends, เพื่อน why ของ don't ตัว you? เองก็ช่วยมาดูแลเองแล้วกั I'll น leave the books here. โอ้ว้าวหนังสือเยอะจัง Paimon's dizzy from reading. ไม่เข้าใจเลยสักอย่าง เนื้อหามันซับซ้อนเข้าใจยาก Just จัง ask questions instead. พวกเราลองถามดูดิไหม ขอไปมันคิดก่อนข้อแรก That the collective consciousness is เธอรู้จุดอ่อนของเครือข่ายได้ยังไง A year ago, Siraj presented his thesis to the Grand Sage, who offhandedly asked for my opinion. ของ I ฉัน actually คร่าว responded with 2 lines ๆฉัน of เลยให้เห reasoning. ตุผลไปสองอย่าง The first, as I've already เหตุผล said, แรก was คื that อ his research was on human บอก evolution, ไปแล้ว a ว่างานวิ subject จัยของเขาเกี่ยว prohibited ข้อ by ง the academia. เป็นวิจัยต้องห้าม The second was that I thought the direction of his research was too extreme, เป็นผล but ที่สอ his ง approach too สุด conservative. โต่งเกินไปวิธีของเขา อนุรักษ์นิยมมากจนเกินไป That's too conservative. เดี๋ยวก่อนนะ He built พ such ว a กนั้น large ยังนับว่า lab, เป็น given all those อนุรักษ์นิยม people อยู่ having อีก to เหรอ get rid of you. ขอสร้างห้องทดลองขนาดใหญ่ หาคนมาร่วมมากมายขนาดนั้นแถมยังคิดกำจัดเธออีก One way to stabilize a collective consciousness is to remove the test subject's humanity altogether. The optimal solution to achieve collective consciousness is to focus solely on the overmind and treat the other test subjects as tools. That's way too dangerous. You're not seriously considering that, are you? 'Cause, whew. I'm merely stating the facts. If Siraj had done that, I would have felt his work to be just as senseless. It's impossible for any species to evolve overnight, and humans without their humanity cannot be called humans. That's why the academia prohibited research into human evolution.
Most research of this kind tends to run contrary to evolution. Huh. Paimon gets it now. Ha! That's rich coming from you. If humans aren't humans without their humanity, then you'll probably evolve into some other species in another decade, I wager. What about you? Are you going to devolve into a งั้นนาย fungus? ล่ะตัวถอยกลายเป็นฟังกัส At least I'd be a fungus with empathy. ฟังกัสที่มีน้ำใจและคุณธรรม Sorry for eavesdropping, but what happened to you guys? Are you in trouble? Sort of. We encountered a strange researcher that had it out for us. Are you all okay? Huh. So that's how things went. Such is life. If only he'd known, Alhaitham could have stayed indoors today, and the whole thing could have been avoided, right? Plus, he could have helped me with the housework for once. See those books? They've been sitting there waiting for someone to sort through them for an age. If you're not gonna read them, tidy them away. They don't belong there. ทะเลาะกันนะ Can you feel the awkwardness นาย in รู้ the ตัว air? ไหมว่าตัวเอง I hope ทำลาย you're บรรยา aware กาศ of your แค่ lack ไหน of conversational skills. เหมือนคนขี้หึงเลยอะคาเวอะ Oh, so the pot's calling the kettle black, is he? Well, having said all that, are you okay? I'm doing quite well. Much better than that painting you're trying to hang on the wall. You don't understand anything. นายไม่เข้าใจเลยโยวิจารณ์รสนิยมการแต่งบ้านของฉัน I can't tell which of them is more problematic. Let's just get this over with and leave. You whisper very loudly. จะรีบเพ่นไปไหน กระซิบกันซะดังเชียวนะ Oh, yeah. Everyone's been told that. ยิ้มเจือนไว้หนึ่งยังมีคำถามอะไรอีกไหม Let Paimon think. ขอคิดก่อน Oh, by the way, the other researchers นักวิ apologize. ชาการพวกนั้นอยากขอโทษเธออะ I bear them no ill will. ฉันไม่เคยโท More ษพวกเขา accurately, I don't really care ฉันไม่ about ได้ what ส they นใจ think ทั of ศ me. นคติของคนอื่น To some extent, they were also fooled by Siraj. The Matra will take this into account at their trials. Ilias also said that he wanted to tell us the truth at Gandharvaville, but he didn't have the courage. He apologized to you too. It doesn't matter. I never considered asking him to come forward with the truth. Judging from his experiences, he's more courageous than the average person. There's no need. I'm going for dinner in 10 minutes, so I'll field one last question. Paimon doesn't have any more questions. How about you? Oh, yeah, that's เป็น a good คำถามที่ question. น่าสนใจจริงด้วย You only started investigating with the Matra at the academia because you were interested in something, right? But after meeting Siraj, it didn't seem like you were interested in him or his experiment. I had no interest in him personally, but I was curious as to why so many people were willing to form a collective consciousness with him. I now understand the reason. Correct. The fall of the sages and the shutdown of the Akasha terminals deeply affected the academia. The fact that Siraj's project attracted so much interest despite not being approved speaks to the lack of research projects as of late. As the acting Grand Sage, I'll have to figure something out. In addition, what happened to Ilias is worth our attention. Reporting academic fraud was the right thing to do. He did. Paimon understands now. Oh, you're pretty serious when it comes to work, huh? I think minimum viable ใช้ความ seriousness is a ตั้ง more ใจ apt ขั้นต่ำที่ description. สุด I'll do my best to take care of this mess ทำงาน until อย่าง my จริงใจ resignation is approved.
wait! Your เดี๋ยวก่อนล่าออก Yes. I've already submitted my ฉันได้ยื่น resignation ใบ to ลา the ออกจากสถาบัน academia. แล้ว อีกไม่ Soon, นานก็ I'll จะ resign as the acting สา grand มารถ sage กำ and จัด go ส back ถา to นะ being a ตัวแทน scribe. มหาปาแล้วก็เป็นเสมียนต่อไปได้ จริงอ่ะป่ะ I don't think Siraj knew about that. If he had waited just a few more days before acting, I would have already resigned. What he'd do then wouldn't have been any concern of mine. However, even without my input, his unstable model would have collapsed for some other reason, so it makes no difference. But why do you want to resign? I'm not suited to be a sage, ฉัน nor ไม่ do เหมาะ I กับ want การ to เป็น be นัก one. ปราชญ์ The แล้ว official ก็ไม่อยาก process to เป็น select the ด้ new วย sages is already underway, but this process is long and takes far too much time. If I serve as acting grand sage for too long, the position might become permanent. That would be troublesome. มีแนวโน้มที่จะ This กลาย job เป็น isn't จริง something สู I ง want to spend the rest of my life doing. เป้าหมายชัดเจน It's จริ important ง to keep your priorities straight. Well, it's about time. You too should grab some dinner as well. Oh, now that you say that, Paimon's kinda hungry. See ya! We're gonna grab some ๆไว้เจอกันนะ See ya. แล้วเจอกันไหนเดินสำรวจบ้านคนรวย The name Siraj doesn't ring a bell. Was he ต in ก your ใจ class? มีคนแบบนี้ในรุ่นพวกนายด้วยเหรอ He isn't someone who would leave an impression, so it's expected that you don't remember him. I've always had a hard time appreciating the way that the academia pressures people by labeling them as geniuses. But even so, the academia can't be left to you. Or perhaps I should say that I'm delighted to see that you have a base amount of self-awareness. If the people in the academia haven't gone mad, they'd know that I'm much more suited to be a sage than you. And I suppose they'd let everyone know that your career as a sage will be as shaky as that painting. สอบเพราะ Again, ว่า that's จะก็ mighty rich coming from someone about to resign. In a few days, you'll be managing files again. You'll be back at rock bottom. But my salary will likely stay the same. แต่เบี้ยเลี้ยงที่ทางให้ฉันไม่น่าจะน้อยนะ Wait, what? How ทำไม come? อ่ะ มีสิทธิ์อะไรนี่ At least I don't have to be an architectural designer who works himself to แต่ death ไม่ต้อง just to get ทำงา a นหา smile รุ่ม from หา his ค่ำ clients. แบบพวกเด็กสถาปัตย์ด้วยทำงานเหนื่อยแทบตายเพื่อแลกกับรอยยิ้มเนี่ยของลูกค้า You... น้อย I took time out of my day to clean the living room for you, and this is the thanks I get วัน for นี้ it? ฉันไม่น่าดิ I'd have been better off catching up on ใจ my ดี work. ช่วยนายทำความสะอาด Still ห้อง have นั่งเล่น designs เล to ย finish. ฉันยังมีแปลนที่ยังต้องวาดอยู่นะ Make sure to pay back the rent you owe me. แล้วก็อย่าลืม I'm จ่าย going to ค่า buy เช่า some ที่นาย furniture at ค้าง Mora. มาด้วย ฉันจะเอาเงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ What? Are you trying to นี่ annoy นาย me กลัว to ประ death? สาทฉัน The ให้ตาย decorations เหร you อ buy keep getting uglier and uglier. ของตกแต่ง What's ที่ the นาย point ซื้อ of มา having พว a กนั้น boring อ่ะ wood carving in your house? ดูอันไหนก็ไร้รสนิยมโคตรๆเอาไม้แกะสลักแห้งๆกรอบๆพวกนั้นไว้ในบ้านเพื่อ You'll have to blame that on my financial ก็ freedom. ใครใช้ให้ฉันมีอิสระทางการเงินอ่ะ โอ้ Fine. Go ahead and ฉัน hide ว่า behind นะ your financial การ success ที่ if มั you กช want. อบยก If ตน we ของ forget ท่าน Mora for a เป็น second, การ do you have anything of true value เป็น to การ boast หนีรูป about? แบบหนึ่งปะ การตัดเรื่องเงินออกไป นายมีอะไรดีเหลือให้โอ้อวดบ้าง I think I'd have too many choices, to be ถ้า honest. จะให้คิด You, on the other hand, นายมีอะไร can you บ้าง think ที่ of เหนื any อกว่า redeeming features at all? นี่ยากจังนะ ตัวนายเองคิดออกไหมล่ะ Artistry, for sure. ก็ศิล You ปะ don't ไง know the first thing about ก็บอก interior แล้ว design. ว่านาย Don't go อ่ะ off ไม่ buying มีเซน random ส์เรื่องการ furniture แต่ง unless บ้า you น take me with you. ไม่อนุญาตให้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตามอำเภอใจอีก เว้นแต่ว่านายจะพาฉันไปด้วย So I'll have to bring you along and then buy you พา drinks? นายไป แถมต้องเลี้ยงเหล้านายด้วยอ่ะนะ Of course. ของมันแน่อยู่แล้ว But why would I do that? It would just be another form of a loan.
And you'd have to pay me back eventually. ผ่านไปไม่นานนายก็ต้องคืนเงินฉันอยู่ดีนายเอาเงินก็เป็นได้นะคนจิตใจใช่ไหมคนจิตใจดีน่ารักที่จะไม่ทวงหนี้ฉันอะ Pretending that you're not in debt is as ridiculous as การ pretending แสดง you're ทำ not เป็นไม่ living มี in หนี้ someone สิน else's home. ก็น่าขันเหมื Word อน will กัน get out sooner แส or ดง later. ทำเป็นว่าตัวเองไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านคนอื่นนั่นแหละไม่ช้าก็เร็วคนอื่นก็รู้ความจริง Speaking of which, your friends พูดถึง won't เรื่ say องนี้ anything, คน right? ที่มาที่บ้านวัน Tell เนี้ them ย to keep all this คง a ไม่พูด secret. ออกไปหรอกเนอะนายอย่าลืมช่วยฉันบอกเขาด้วยเก็บเป็นความลับที่นะ There's no need to hide it so carefully. ฉันกลับคิดว่านายแฉตัวเองไปหมดเรียบร้อย You're แล้ว such a lightweight that ไม่ a รู้ few drinks ต้อง at the ปิด tavern had you spilling all บาง your ทียุ่ง beans. ยากด้วย ความคออ่อนของนายแค่เล่าไม่กี่แก้วกับไปที่ร้านเหล้าแค่ไม่กี่ครั้งนายก็บอกความลับทั้งหมดออกมาจนเรียบร้อย What? No, it can't be. ไม่หรอกมั้งไม่นะคงไม่หรอกเนอะอุ้ย The เข้า name Siraj doesn't ring a bell. He isn't someone who would. ก็คือเขาจะไม่ให้เราเข้าห้องเลยเหรอ appreciating the way that the academia pressures people by labeling them as geniuses. But even so, the academia can't be left to you. Or perhaps I should say that I'm delighted. And I suppose they'd let it. Again, that's my. But my salary will likely. Wait, what? At least I don't have to be an architectural designer who works himself to death just to get a smile from his. You. I took time out of my. Make sure to pay back the rent you owe me. I'm going to buy. What? Are you trying to annoy me today? You'll have to blame that on my financial freedom. Fine. Go. I think I'd have too many choices, to be honest. You, on the other hand. Can you think of any redeeming feature? Artistry, for sure. So I'll have to bring you along and then. Of course. But why would I do that? Can't you just be not. Pretending that you're not in debt is as. Speaking of which, your friends won't say. There's no need to hide it. What? There's dust on the bookshelves. I should tidy them up sometime and bring any unused books to the house of Dana. ทำความสะอาดแล้วจัดหนังสือ He's ใช่ไหม thinking about revealing my secret, is he? Jeez, why does he always have ความ these ลับเป็นโฆษณา thoughts? Does he really want to mess with me that much? And what he said just now, does he know about my drunken scribbling? อุ้ยขีดเขียนอะไรอ่ะ Wait, did someone tell him? Was it the people at the tavern or the liquor shop? Why, that owner. He promised to keep this a secret. Also, is it really true that I can't hold my พ่อฉัน liquor? อ่อนจริงงั้นเหรอ I thought that impulsive speaking and writing were normal after a few drinks. Oh well. Everyone loves to write random stuff on the message boards anyway, so... เฮ้ยอะไรบนกระดาษข้อความนายเขียนอะไรบนกระดาษข้อความนั้นเหรออันนี้คือห้องนี่เหรอภาพวาดที่แหวนโอ้แสงดีแต่เขียวไปหน่อยปะเราอยากได้โบสถ์อะแบบโบสถ์อะเป็นกระจกแบบนี้มีห้องนอนพี่แต้มแน่นะเขานอนด้วยกันหรือเปล่าอ๋ออันนี้ห้องพี่แต้มแล้วอันนี้ห้องคาเวแล้วอันนี้ก็คือห้องทำงานกับห้องสมุดมีกล้องด้วยเป็นคนรวยจริงๆอันนั้นคือที่วางของเหรอมันเหมือนโต๊ะวางของแล้วก็โต๊ะทำงานด้วยใช่ไหมอันนั้นโต๊ะเล็กอันนี้โต๊ะใหญ่
ทำไมเราต้องเชิงมือไปออกจากบ้านเล่นจบแล้วใช่ไหมโอเคจบแล้วทำเควสรายวันดีกว่าหรือเราควรไปเก็บไอ้นั่นก่อนดีไปหาเดินเก็บอันนั้นก่อนเราควรปิดไลฟ์ก่อนเนาะ1 ชั่วโมงอะขนาดแค่ครึ่งหลังจากที่หลุดนะเนี่ยAd Astra Abyssosทุกคนเราจะปิดไลฟ์แล้วไม่รู้ตอนนี้มีใครอยู่หรือเปล่าจะมีคนย้อนหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเป็นภาคต่อที่ไม่ควรมีภาคต่อโอเคก็ถ้าใครเผลอเข้ามาดูก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ขอให้ฝันดีถ้าเป็นตอนกลางวันก็ขอให้ได้กินของอร่อยถ้าเป็นตอนเช้าก็ขอให้แจ่มใสทั้งวันนะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย There have been many poorly written applications lately. I guess I'll just have to reject them all. Wait. Huh? No.